Tes. Cek. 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 Cek, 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 cek. Cek. Tes. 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 Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahaton tu sude ruas doh tamu namar minggu di Tikyon. Lasoni manang di hamu amang inang ruas di Huriata doh simpatisan. Namar minggu di tonga-tonga di Bagas Tabe manang di dia pe hamu mar minggu. Parhalado di HKBP pasahaton tu hita salutna. Selamat beribadah madi hita saluhutna. Atong tapuji matu hatta. Marede mahita sian buku ede nomor 527 ayat sada dohot ayat tolu. Rohahu
sambulani tondita hutana manoktongi idauta matuhata si parholong rohai las ni roha na toktu jolota madisi. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Nung nga tibuhian di idarohakku Jehovah, ninna ibadah do, haholongon sa leleng-leleng na hubayin makkaholongi ho, di baheni hutaiti ho marhite-hite dengan basam. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan di bata para si rohan na sumurong. Mauliate ma rohanami tuho, ala di jauho hami tu pakirimon di hanguluan sa leleng ni leleng na. Sa ilehon ma todim tu rohanami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami, jala asa hulului hami akka na di banwa gidjangi. Pargogoy mahami manaluhon sa luhut nanaing mangabat hami tu hasonangan. Sa ipagadda haporseaon pakirimon dohot pamopomon ni rohanami, asamonang hami rodi ujungna, laho majalo tukpali hami di jolom, ala ni anakmu Tuhan Yesus si Pangului. Amin. Tapuji Tuhatta, mareddehita sian buku de nomor 252 ayat 1 dohot ayat 2. Dung roje susi patarma tua buguna sude molong na diau ibana haposan haburu sakti tumatepe iba sunang rohai dung roje susi patua sude napus rohai sonang do sude soolong belono nabiyon disi sude do mangalo dito butusi. Tangihon hamu mapati ni debata, imanatar surat di buku Rom bidualu, mamuka may sian ayat 20 alu songonom madidok. Alay taboto do saluhut na do manukpak tunadengkan di akka na marholong ni roha di debata, akka na jinauna sian tahinahian, atong rap mangidugogo mahita tu debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Tapuji Tuhatta mareddehita sian bukwede 432 ayat 1 dohot ayat 2. Sian huru
Yesus Roh Tuhan. Siang indah gunang ramuni, Roh Tuhan, Roh Tuhan, labena inyas nang rohaki, Yesus Roh Tuhan. Sian hatsuku sonami, sian rutu turamemi, sian arsaku tuholongi, Yesus Roh Tuhan. Tato poti madosat tatu ada di debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para sirohan na sumurung. Napungudo kami di jolom martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na godangido. Say asi maroham mida sadok bangso nami. Sesama dosa nami sa luhut na. Say sungguli marohanami. Asamu ba roha dohot pangalosyon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringot tuhasisan di dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupa sisi akka pangalosim songon obbun. Jala songon obbun manorop akka dosam. Say mulak maho tu ahu. Ayahu do na si paluaho. Hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Tabigi ma lagu pujian sian pungon kor ama eksaudi. Geser Raul. Geser. Geser. Geser.
Tapuji matuhatta, marede mahita sian buku ede nomor 427 ayat sada dohot ayat 2. Tabigi mahatani debata turpuk epistel di minggu ta sadarion imantar surat di buku 2 Musa bidu 32 mamuka maisian ayat sada 1 ayat 14 asa tajahama namar gati sore lobu mas alai dung di ida bangsoi lelengna asa tuat si Musa sian doloki merluhut ma bangsoi manopot si Aaron ninna ma madok ibana hehe maho bahen ma dihami debata akka na manguluhon hami aidang huboto na marhua hami manang si Musaon bawa na manogihon hami ruar sertano Mesir. Jadi sadok bangsoi masih tanggal ating na sere akan adi pinggol na sidabe jala dipabuat doi tu si Aaron. Jadi dung di ida si Aaron lebui laos di pajok ma sadalangkatan diadopan na jala martikting ma si Aaron madok marsogot ma ari raya di Jahoba. Dungi romahatan ni Jahoba tu si Musa laho mahotuat ay nung nga marrohamago bang somi na tinogihon mo ruar siyan tano Mesir.
Dungi romuse hata ni Jehovah tu si Musa, nunga manada rohakku di bangsoon, jala idama, tung natakang rohani ak ni bangsoon. Alai marhuraja ma anggo si Musa di hadapan di Jehovah di batana, ninna ma, buasa matung marsigorgor rimasmu ali Jehovah mida bangsom, naung tinogihonmu ruar sian tano Mesir, marhite sian hagugoon gudang dohot marhite sian tangan na marhuaso. Saya marningot maroham di si Abraham, di si Ishak dohot di si Jakob, akan aposomi, nunga pola marwari ho, tudirim, marbagahon tunasida, ahu patoropon sugot pinoparmuna, songon bitang akan di langit, jala sadok tanoon naung huparbaga-bagai, ikon lehonok kudoi tu pinoparmuna, bahen pertalianna rodi saleleng-leleng na. Ido yang go sahatna, martua do akan atumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Tabigema lagu pujian sian punguan kor inahanna.
taha tidak kun maha porsiaw tay, songon nahina tidak kun ni dongat ta saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na soha tudusan, natu mopalangit dohot tano, au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon di si Maria, nagabi-gabian setor di porbadia, adorang soha bubuhan, ido tuhata, natumahon na bernit, di pangumuan di silatus, nama terpajal do ibana di hau pinarsilang, natuat tubanua toru dung ditanom, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, laus hudul di siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na soha tudosani, di simai ibana pa imamulak sugut tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, ahu porsea ditod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria topan nyala ka Kristen akan na badia, dohot dia sisahan di dosa, dohot dia tay na madok, mulak mangulu dusugot daging ni halak na umate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Tabigi matiting na masa ditong atongan ni huriata. Oras marikat manamido inanami Oras. songon napakasutikting di minggu saderion minggu 15 Oktober 2020 ima minggu pasapuluh siahon dung Trinitatis nagabi topik ni minggu ta ima lado najino alai otikdo na terpilit warta na parjulo 2.1 Sermon Perhalado. Sermon Perhalado pada hari Selasa 17 Oktober 2023 masuk pukul 17.00 WIB. 2.2 Sermon WEK Rabu 18 Oktober 2023 masuk pukul 19 WIB. WEK 2 di rumah keluarga Amang Sintu Haji Manurung Inang M. Buru Panggabian yang beralamat di Jalan Haji Tajudin nomor 144 RT 06 RW 04 O4 di rumah keluarga Bab Amang BT Nabi Tupulu Inang Buru Samosir yang beralamat di Kampung Pemayanan Gang Karya Bakti 6 O6 di rumah keluarga J Togatorop Inang Buru Situmeang yang beralamat di Jalan Gedung 5 nomor 30 Stasiun Padalarang. WEK 8 di rumah keluarga Nyonya Pakpahan Buru Silitonga yang beralamat di Marga Asi, Bulog G nomor 2. Untuk hari Kamis 19 Oktober 2023 masuk pukul 19 WIB. WEK 1 di rumah keluarga Sahat A. Utahayan, Buru Aritonang di Puri Pajar. WEK 3 di rumah keluarga S. Malau, Buru Stompul yang beralamat di Jalan Pojok Utara. WEK 5 di rumah keluarga Hasregar Inang Buru Simajuntak yang beralamat di Jalan Teng C 20 Sangkuriang. WEK 7 di rumah keluarga Hasagala Inang Buru Simarmata yang beralamat di Perum Bukit Permata F2 nomor 3 RT 04 RW 22. WEK 9 di rumah keluarga Situa ES Sitompul Inang Buru Siboya yang beralamat di Perum Bumi Pakuserakan 2 Blok A2 nomor 34 RT 01 RW 23. Angka rumah 4 Diakonia 4.1 Iuran Diakonia. Pada hari ini Minggu 15 Oktober 2023 gereja kita akan mengumpulkan iuran diakonia. Dana yang terkumpul melalui program tersebut akan digunakan untuk keperluan diakoni sosial gereja kita. Penyerahannya melalui amplop yang diantarkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua. Amplop sudah disediakan di depan gereja. Mohon nama dan WEK-nya supaya diisi dengan benar. Angka rumah 5 pemberitahuan 5.1 berita duka cita.
Pada hari Kamis 12 Oktober 2023 yang lalu telah meninggal dunia Bapak Ocon Purba atau Oputiar Doli, lahir 11 Januari 1966, tutup usia 57 tahun. Meninggalkan nama Kebaluhon, Ibu Mega Burusilitonga yang beralamat di Kompleks Suaka Indah nomor 5 RT 08 RW 12 masuk WEK 8. Pada saat ini disemayamkan di Rumah Duka Jalan Industri Bandung. Pada hari ini juga dilaksanakan ibadah minggu di Rumah Duka masuk pukul 8.00 WIB. Dan rencana akan dimakamkan pada hari Minggu, hari ini maksudnya 15 Oktober 2023 yang bertempat di TPU Kerkop Loi Gajah Cimahi. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggal. 5.2 Pemberkatan nikah warta yang kedua. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah, yaitu saudara Gabriel Fajar Yanureza Tambunan, yaitu putra dari Bapak R. Perlindungan Tambunan, Ibu Delima Burutampu Bolon, yang beralamat di Jalan Kiai Haji Usman Domiri, Cisangkan Cimahi, anggota Jemaat Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi, masuk WEK 5, yaitu dengan saudari Olivia Ardan Ameswari Boru Siburian, putri dari Bapak Uluan PP Siburian almarhum, Ibu Feriana Bursidalahi, yang beralamat di Rancamanyar, Kecamatan Bale Endah, Bandung, anggota Jemaat Gereja HKBP Bethesda, Bale Endah, Resort Bethesda, Bale Endah, Bandung. Rencana pemberkatan nikah yaitu pada hari Sabtu, tanggal 21 Oktober 2023, bertempat di HKBP Jalan Lurah Cimahi, Resort Cimahi. 5.3 Pemberkatan nikah warta yang pertama. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah, yaitu saudara Gary Morgan Simajuntak, putra dari Bapak Ignatius Bregman Simajuntak, Ibu Prisda Burutampu Bolon, yang beralamat di Jalan Kebun Kembang nomor 32A Cimahi, anggota Jemaat Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi, masuk WEK 2, dengan saudari Rika Mai Wela Burutampu Bolon, putri dari Bapak Junior Togatorop almarhum, Ibu Dorniati Burusyahan, yang beralamat di Jalan Raya Padalarang, Gang AA Marta nomor 39, RT 04 RW 01 Padalarang, anggota Jemaat Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi, masuk WEK 6. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu, yaitu tanggal 4 November 2023 di HKBP Jalan Lurah Cimahi, Resort Cimahi, masuk pukul 9.00 WIB. 5.4 Pemberkatan nikah warta yang pertama dan kedua. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah, yaitu saudara Hangga Ciptadi Siagian, putra dari Bapak Anju Janner Siagian, Ibu Megawati Burutambunan almarhum, yang beralamat di Jalan Eramas 2000, Blok B nomor 2, RT 005, RW 015, Kelurahan Pulau Gebang, Kecamatan Cakung, Jakarta Timur. Anggota Jemaat Gereja HKBP Duren Sawit, Resort Duren Sawit, Jakarta Timur, dengan saudari Nova Saulia Magdalena Buru Silaban, yaitu putri dari Bapak Libert Junaidi Perlindungan Silaban, Ibu Esmina Buru Simajuntak, yang beralamat di Kompleks Cilame Permai, Jalan Trisula 1 Blok F nomor 17 Cilame, anggota Jemaat Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi, masuk WEK 7. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu, yaitu tanggal 21 Oktober 2023, bertempat di HKBP Bonadolok, Resort Bonadolok. 5.5 Rapat Pendeta Hatopan. Pada hari Senin sampai dengan hari Jumat, yaitu tanggal 16 sampai dengan 20 Oktober 2023, akan diadakan rapat pendeta Hatopan yang bertempat di Jetun Siborong-Borong, Tapanuli Utara. Pendeta resort dan pendeta fungsional akan mengikuti rapat tersebut. 5.6 Dalam rangka ulang tahun Punguan Ama Qur Ek Saudi,
Pada hari ini, Minggu 15 Oktober 2023, perayaan ulang tahun Punguan Korama Eks Saudi yang ke-13, yang melayani sebagai kolektan dan pemerhati dalam ibadah siang, yaitu dari Punguan Korama Eks Saudi. Dan setelah ibadah akan diadakan jamuan kasih berupa makanan ringan, yaitu lapet, kopi, dan teh manis. Dalam perayaan ulang tahun pada hari Jumat 13 Oktober 2023, terkumpul dana sebesar Rp15.500.000 dan akan disumbangkan untuk pembangunan Rp10 juta dan ke Huria Rp5.500.000. 5.7 Pesta Gotilon tahun 2023. Untuk mendukung program dan anggaran HKBP Jalan Lurah Cimahi tahun 2023, maka pada hari Minggu tanggal 29 Oktober 2023, gereja kita akan melaksanakan Pesta Gotilon tahun 2023. Adapun rangkaian acara kegiatan adalah sebagai berikut. Ibadah direncanakan 1 kali kebaktian, digabung dengan sekolah minggu, masuk pukul 9.00 WIB. Yang kedua, perayaan dan pesta. Pengumpulan tok-tok ripe dan sati-sati dari setiap week dan dilanjutkan dengan tortor dari setiap kategori. Demikian warta gereja kita hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Horas Marita. Horas. Tapuji matuhata maredde mahita sen buku ede nomor 510 ayat sada dohot udutna laus tapasahatma pelian 1A dohot 1B. Jesus,
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti akate atemuna, dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hatani debata di minggu tasadarion, sian Evangelium Matius bidu 22 ayat 1 ayat 14. Songoni manang dihamuak kamanami nanami na posubulung remaja sekolah minggu, nama dohoti par minggu ono di ngana munabe, hatani debata sian Evangelium Matius 22 ayat 1 ayat 14. Tajaha marresponsoria songonon madidok disi. Dungi diulahi Yesus marupama tunasida songonon. Jadi disuruh makan aposona majowa kaginokon nahian tu pestai, hape dang olo nasidaro. Alain ala hobedo nasida ditois ni rohana sida nasada tu haumana nasada tu pertiga-tigaan na. Jadi tarri mas marajai disuruh ma soldaduna mangalak sehon akka pamunui jala manurbu tanasida. Onpe laho mahamu tua kadala balubung arau kamu ma tuharuanon nasa nadapot tamu. Alai laho bongot rajai mamereng katamuena dapot matana madisi sada halak nasomar pakaian pesta. Dungi didok rajai matuak kana posona talihamu mapat nadok tanganna laus pabalihamu maibana tunaholo maripotipot disima masa anggu-hangguk dohot na patungoripon. Ima yanggo sahatna dihamu akamanami dot inanami na hinaholongan di bagasan kuarni Tuhan Yesus tarsongon nima harajaon ni debata dohot napatorakon di bagasan buah-buah ni Kristus taringot tu harajaon banuagi jangi kerajaan surga. Ala memang mauldo diatusi halak bohado laho mangatusi harajaon banuagi jangi. Gabi di patorang Yesus mamarhite upama ni sahalak raja nanaing mamestahon anakna mangoli. Jala dejata payutiu nakining upamai di pabotohonido pabua na disuruh debata rajai ima rajai namar suru akan aposona pabotohon doh maju asangkiat rade halak madohoti ujuk lasni roha pesta haroan napinatupani rajai akai semanan sinurunai ima akan aposona akka panurirangna akan apabotohon hatani debata alai ditulak doi jala dang dijakkon debasian nakka panurirang ni debata dipamate jala dibunuh alarang lomoro hani jolmai majalo dohot majakkon hatani debata ala yang go perpestani akamang dot tamu kainang dang jadi sudat iko saud do dungi disuruh ma musena posona lau maju jala mamio
tu pestai, sian sudah inganan, sian sudah dalan, sian sudah bangso, sian sudah home. Ima batuduhon haroroni Yesus tu portibion, ma jakkon portibion. Dang beholat tu bangso Israel na manulak berita nauli, alai do nama tu sude bangso na dong di tanah on. Berita nauli i pio dohot jauh-jauhi di pasahat tu sude halak. Tu sude bangso parsidohot di harajaon Banuagi Jangi. Ido hina argani haroroni Kristusi asatung saut pestai dohot parmanganoni ainung ngarade sude di patupa debata. Akamang dot tamak kainang lausiro na pinawotohon ni turpukot tuhita. Pabuwa na say toktong do di bagasan na maimak debata laho mamiyo hita, laho majou hita, laho manggora hita, parsidohot di haroan lasniroha, haroan bolon di perpestaan ujuki, ima hasonangan na sa leleng ni leleng nai. Jalatuani dohot hita parsidohot. Laho majalo berita na uli marhite sian haroron yakka naposona tu bangso Batak. Nak pianong do naposonai namate di Tano Batak mamaritahon berita na uli. Ima Henry Liman dot Samuel Munson namate di Lobupining Tapanuli Utara merberita nauli pasahaton haluaoni tu hita alai dang masohot sahat disi hasasahat ni berita nauli diuruti do musela ho pasahaton pamioon ni debata di tonga-tonga ni ngulut tadi bangso Batak. Aikon marlas ni roha do disi akaise naolo ro tu pestaani. Adong do sahalak anak boru remaja, warna remaja kamang do tamak kainang naing ulang tahun may bana boru pangguara do tongon si boru adi dungi di boto naturas nama among nga piga-piga rinay ulang tahun may bana. Jala ulang tahun non 17 rupani. Nakining eksaudi 17 do bete. Pas 17 tahun toma ulang tahun si boru adion. Jadi Roma bapak nen nama boru hasian. Naing ulang tahun kuatok 17 istimewa doi. Matu horok kuliokado. Di dia mabayanot tapesta. Manang di dia pangiduammu, manang di saloho hulean ninna natorasnon namora paradongan natorasnon. Dungi Roma buruno songon na murhing mawuhina. Songon na dang minar menyambut ulang tahun yang ke-17. Suku-sukumba natorasnon alanya ada ulaningin narohana. Di sukumba bahasa rakson na minar bohim menyambut ulang tahun mo ninna. Huroa adong bama anak boru 17 tahun adok kroasidoli lomorohana naing mendampingi imana di pestai. Jalan nga di Papua tu sidoli bama remaja-remaja akka holong na baru tubuh mahoroaon. Di Papua homa pendampikku madongan yao di ulang tahun kudaina dangolo sidoli. Dangolo ibana do tu pestai. Gudang masih dalian na rupani. Gabida nga palalas rohani borunaon. Alay dang sudat pestai. Dungi disakapi bapak nama among ngomma pestaon patupaudo. Ulang tahun non bayenot doina. Di bayam ma di serenganan. Dibuam masih borua ditusi. Inganan na dang hotel berbintang. Dang inganan mewah. Akaudangan dang pejabat. Dang akanamora.
marpahean na uli. Alay di bereng siborua di ma inganan non sederhana. Ay ternyata di bapak non tu iba na ulang tahun dang di hotel berbintang benak kiningani ay dangolo di Pio Kazol Matusi di Patupa di panti asuhan ulang tahun ni Boruno. Di jo wakka mangingani panti asuhani akkana somarama somarina rodisi jalak kana pugos. Ngamer baris na sida menanti si Borua di lau ulang tahun dungi hola turun sian mobili si Borua dion marpahean nauli sude mamared diaka jolmon jala minar buhina menyambut yang berulang tahun. Dia dehoma selamat ulang tahun, happy birthday, gabelas marohani si Borua dion. Mamereng jolmau sude marulupulup marlas ni roha di Patupak kasih panganon sude marlas ni roha mangan mardongan ekel akka nadi pionaon tulang tahunon ay macay tabu si panganon ni di lalana sida dungi madok kata ma si Borua di na ulang tahunon nin nama macay las norohakku sadarion di pestaon ay sude hamu mekel jala minarbo himuna manomuno muao ninna tabu hubereng di kamu si pangano ni jalalas rohamuna ninna alani dak kamu mangaliak gado dia una ulang tahun sadarion au ma mangaliak gado tu hamu ninna hutabai du di hamu sudi akka pahean nauli dot akka naringgan di sudi pangisi ni panti asuhanon ninna si Borua di hutu hordo di hamu do akasi pangano bohal muna asatung marulupulup pamu ayla siar rohakku sadarion sude hamu ro marulupulup di hari pestakon do di hari ulang tahun ninna si Borua di mekel manatoras na memereng ay ngalas rohani si Boru pangguarani akamang do tamu kainang hirasongoni ma pesta ujuk las ni rohani debata mamiohita dungi rohita dungi radehita dungi parsidohot tita di pesta ni Tuhan tai di haroro ni Tuhan Yesus Kristus di barita nauli nak tazalo jalagabe parsidohot tita di pesta ujuk las ni rohani dewata jala iman non naneng jalo otta di bagasan harorot tai tu dewata dungi Roma dewata huliam di hamu kado dak pola hamu mangaliat jauh ninna dewata kado nau marga dilihat dewata di hita ima Yesus Kristus anak ngai mana bayi di hita hamonangan hasonangan pasikopot di hita haluaon gabe parsidohot tita di hamonangan do di hangoluan nasaliling ngililing ngai dewata mangalehot tu hita las niroha di parade jala di pasiko jahoba sude nasa nariko di hita ino ba naunak sa itatulak ro tuaka perpestaan ni debata ahamay hamak padita termasuk do parmingguanon ringgas si tamar minggu ay napinyo ni debata do hita tu perpestaan ganup ari minggui ino ba na diok ari minggu ari pesta nama mestahot debata pesta ni debataron dungi Roma hita ganu pari minggu tu pargarejanon unak say gudang sidaliatta unak say losok rohatta alay parsidoho mahita tong diari ni debata diari pestai di bagasan ni naing takas marulupulup pitara do debata jalamat celas do rohatta sadarion ala ulang tahun do ex Saudi pasap puluh tolu tahun ay roa mat tapat dita turu ay homa bang marjamita di siaw di samanina so nestimeo ada ulang tahun ni ex Saudion ina bau petahoni ku jadi martukar hame rupani ay sangayad do husip poto mat dita turu na tahun ni puang diuluhok ko 12 tahun ex Saudion dilehon 12 juta
buti mai tortadok ma pa 50 tahun ton niku tu padita tur setori liak kalaki 50 juta niku ape dang boy padita tok kan na bulus-bulusi do dang boy tong bang itor lakapon 10 tolu jolo 10 tolu do asa 14 asa 50 indan sida jadi 10 tolu mata bae tong 10 tolu main indan sida yang gua uruk kado 50 tahun mata main asa ilial 50 juta na rohak kurban alai nak 10 tolu tahun umur ni halakon dilehor do 15,5 15 juta 500 10 juta mai itu pembangunan 5 juta 500 tu anon pasaton na tu pesta gotilom macelas do rohanami di nadia di jumati ai satok tu dewe kala kopang marhitesiani itor 10 juta 15 juta 500 kue do nasau putih kue ulang tahun sugari balik ya kue nasaon bu yadu pita benar aku alai nasai pelok masongoni rupanya teh molate madia muda ex Saudi HKBP selamat ulang tahun dikor ama ex Saudi pahian ni halakop pengasongon na sumakui dan kening merbaris na baru jala na balau ai sudi halakop bersiaru do lama banyak kanadingan arong na au sianawon inna sianawon si panganon pahean ninna ai diturpuhope rikod do pahean naringgan da arong na somar pahean naringgan tu pestai ipalao do jadi pahean ope rikod do jala dinggan jala moloboi tiap tau kamu tong mabajas jala baik kamu di hamina 2 do pada turu itu tambah unang gabe lupa muda itu rade moloboi tahun naro bato ema isop petawa kami asal mah isi itu kamu nuserenete jong di sonne amata si majuta kamata si torus amata si naulai do tamata si saragi do johami papungu pilih abanina akan namar siajar next tua mon beda tong ne aka on namaring krutok kaduan ay ngasongon na urak tok situ tadi AKBP Cimahi jalan luraukan jadi mau lihat mariamu kor ama ex Saudi ala memang itatap pamudo pembangunan ni huriat tahun jala atar otik ngai namon rupani ngai ranek saat tita di pangujung-ujung nai jala sipatan na mangujungnya do agak mall enggak habis gas irotong ngasongon na opung feido topung gwen pasaribu sediana nama hepekta ngasai ningor rupani ngasongon dalam lungun tukaningi vinereng ay yang gohami tinggal di san mologaor las dorohanami berarti gudang tukang na ida to mologaor purparin na berarti gudang tukang na kan molosongon na sipi ena songgo tukang saderion naroat tong rupani jadi saya tatangyak kumada kamang dotomo kainang di aka arina nengro sayang gia ma lam uli alai donon nami dotong nang tek Saudi pahean muli ima pahean ni roha idok di Bukit Deta nomor 30 sadai di bagasan padohan ni ayat 2 songo dia paheaku madda potto debata uduk serep ni rohaku ido abi natama ido dungi tau maau dituhaki ido uduk serep ni rohaku akamang do tamu kainang rikod nomar pahean naringgan tu debata jala rikod do nak paradehon uduk da serep ni rohat tatu debata imahat hapor syaota paradehot talahoro tujuki di bagasan saluhuna akadauli naringgan jala memang alana 10 tahun do pek Saudion binna angko ujuk tasadarion natar patu pahami snack dope ale molonunga digijengi 20 tongan non beko si panganon natabui do bena munara molo 50 ju namar saudara nama tong baido dah molo lo official 50 ikon iko sigagak du nama baido dah jadi ringkas mamu marguru ate ai memang angko ex Saudion
dot sude punguan kor ama nang punguan kor di huriat tau las doroha. Ay holan na mangat do karejona itu. Ada hari Senin mangan. Romer pungu hari Rabu mangan. Ganup tok di jauh hamisianan. Baik kamu jo tangi yang ninda batoe. Bang go tangi yang irak talu be pinabainan dongoni rupani. Asal mamangan beidut to kalai rupani. Sipata binereng buti mangat don wang naroa tok sipata. Asa kona tinilik-tilik tiar rupani kan? Mangat don naroa. Jala eksaudio pe molo songon na urang cas binereng songon na otik na marguru ya tong betor ni sosoat dah. Na urang cas dora macas majohita ni ora tong itor di cas dotong marite namaneat. Itor songon na cas dotong paret deoni rupani songon edena nakkiningani eksaudi tangi hon maawina. Hamu eksaudi sojo bah. Di foto kamu udah lapatan di eksaudi ada eksaudi. Bagus. Ini terbagus nama orang. Ngai lihat be kan balas doro ada molonung di pasahat. Eksaudi lapatanna sai tangihon maswaraku ale Jahoba. Pesalmen 27 ayat napapituhon. Ima patu 12 nirohatta di bagasi sadarion laus di patongon punguan eksaudi marsipanganok kita non sipanganon na tahu mangalehon las niroha narumikot siani ima rohatta do todita taparadi alani unang adong na mabiyar maddohoti pesta kotilot tanggal 20 Oktoberon di bagasan udu serek niroha mahita kamang dot tamuak kainang paditanami hirasotolapu memang gohi nang tinotopon ni huriai dak pola unang mabiyar dohot sude dipio dohita sude tujuk pesta kotilon ni huriatta tanggal 20 Sion dak pola ala ni pabahenan alai marite siani tarida hasadaun ni rohatta makkamu lihatehon dengan bahasa ni dewata dihita dinasa taonon nama lupa gudangat tong di mana pasu-pasu ditabahom ma akan adinggan nauli nama caloti dope di mana pasu-pasu di pasah masih asni rohana sopolek komernida gok manang nasuksuk manang nadang alai udang adong naga beso parsido di pestai ala sotar pasu-pasa songon nang tinotoponi da unang da dohot kita sude ruas ni huria ama ina sekolah minggu marulupulup satu lansia dohot na mabalu dari nahanna tinogiot tu si nakpek kanang mabaluon si patangong galeon idura ay suarong be amat tanasida si di bagasan mamikiri saluh nang ulunay alai binereng inahanon saya berusaha rumabain sadinggan-dinggan na ditongani huriat taon. Irupan na saya las rohanami makubasi huriat taon. Sudedo hita marsiadu lau patupak kanauli na dinggan. Tapar siya jari majot tongunak pola marlelangan no disi. Na enange tati nabudut tuak karina neng ro. Na majalo gudang dilean. Na pinalumehong gudang di palumeho tongani huriaon. Na majalo otik budo otik dilehon. Rupani patupot tadiak kari neneng roati nabu itu sopolai kosada 2 hari 3 hari nanget tate kamang alai naur kosiani madus nirohatta dot udut nirohatta lau patupa akan nauli naringgan di tonga-tonga ni ngulutta ay ujuk ni debataro sadarion jala ujuk ni Jahoba do disi natar patupa hita di bagasan ngulutta nang dohot marhite pesta gotiloni sai di patau de batama hita dakkolat di pio alai do mahita di pilit di totopon de bata gabi akapar tohap di harajaon nasa leleng nai amen martangiang mahita Mauliate madiho Tuhan lalas dorohanami sadario di pesta ujuk hari Minggu pesta las niroha
dia kena porsea alai Tuhan di napiniom hami marsaor di bagasan ari nabadion pasu-pasu mahami saluhutna ruasmi na pasangap pokko marhite par minggu di garejaon do di live streaming dia keinganan nasida alai Tuhan tupahi mana marulang tahun kelahiran asa gajang umur nasida ulang tahun pernikahan lam berbahagia rumah tangga nasida alai yarong do na marsak sian ruas ni huriami ima manami keluarga ni amanami ha purba oputi ardoli na marujung ngolu alai Tuhan apuli manasida sude nati narikonna lumobi inanami na mabalu asa margogo nasida do tak kaya nakonna pinopar na saluna tarapul nasida alai Tuhan marite siani toktong dingo pasato diri na tuho pasu-pasu makai anak kon ni huriam nanaing marhasohotan say ihoti na sida di bagasa dengan di basam dohot holong na siyak koy Gabriel Fazar Yanureza and Olivia Gary Morgan dan Wela songoninang Hangga Ciptadi dan Nova pasu-pasu na sida le Tuhan hipas-hipas manomu-nomu parbagason na sida padau siya nakaparmara parsahiton horas na sida le Tuhan ojak konon ditongani huriam mardongas saripe gaberipe na hinalomohonmu tiur nang ulaun na sida le Tuhan dengan patupamu pasikopamu saluhuna mauliate mariho Tuhan ala rakdo hamisa darion mar ulang tahun punguan kur ama ek Saudi HKBP Cimahi Jalan Lurah 10 tahun Sailam tabay sadani roha di nasida laho mamuji guarmu nabadiyai di bagasan dos ni roha dos ni tahi nasida mangalugaw punguan kor ama ek Saudi pasu-pasu makka pengurusna nang punguan nang seksiama asatong margugo nasida mangalugahon punguan tupahi ngolu nasida alai Tuhan diulaon perkarejoan songoni nang pacaria pacamota padaraman do dia kaya anak kon nasida ramoti ma asa tabak kana ulina denggat di nasida pos rohanami alai Tuhan di napinatu panasida le tua turiam naktu pembangunan songoni nang jamuan sadarion di huriam di minggu siang manupak gadda di nasidaka lasni roha tuakka ari nanaing ro pasu-pasu malai Tuhan nang dongan nami na mangurupi di yakka pembangunan amang situa pe sagala inang borsi tanggang sian Petukangan Jakarta huriam HKBP Petukangan Jakarta HKBP Pulau Asem Jakarta keluarga Ersiagian boru nababan sailam tabai dinasida le Tuhan dengan nibasam dot asini roham di bagasan ngulu nasida asa manupa mau di tonga-tongani huriam salu nanang di tonga-tongani ruasmi ujalohami nang alai Tuhan siat dongan nami ruas ni huriam HKBP Sisinga Mangaraja Peranjani Lubar Raja na naing mamilihut dirina gabi anggota DPRD Kota Cimahi sian daerah pemilihan Karangmekar Cigugur Dohot Baros diurupi nasida pembangunan ni huriam atong sayhoma madongani nasida asa dinadohot nasida di konstelasi politik pemilihan calon legislatif Kota Cimahi alai Tuhan boy di bagasan hatiuron pikiran nang rohana sida di bagasan lasni roha pos rohana me alai Tuhan nang dirapo padita ni huriam HKBP di jetun silangit si borong-borong marsugut saro di hari Jumat pati urom mudo dengan mardale di bagasan dame jala pahi pasom kapadita kana posom madoti ulaoni sian portibion ro tu si borong-borong lahu mamutusso nak kana ulina dengka di tongani huriam alai Tuhan pasu-pasu masalu nak karwasmu namar sahid keluarga ni amanami si dabuke boru silalahi asima roham sai homa mangaliok kay pasod dinasida songoni nang nadirawat di rumah sakit Diop Bason nyonya si manukalit boru sinaga songoni nang inang Solandia boru Nabi Tupulu Helen boru si Mamora Stefa boru Aritonang dot yanak konami Wira boru Aritonang dot na sokar kami alai Tuhan salu nak kana hurang hipasi sai pahipas manasida jala dongan yak kapangobatiun nasida
pasu-pasu akka dalan ni medis di nasida lobi sia ni jama pamatang nasida Tuhana si roham asa malum tanggal parsahito ni mau liate mari hodi sudedeng gandi basam dohot asini roham nakso jaloham inu ngatakas di hadapan muali Tuhan tidik di jolom nasanariko di hami asi maroham sayului mai jala pasahat guru tulomoni roham hobar tu denggan di basam martangiak kami tu homarite Yesus si palua hami amen. Maret de mai tahut papungu pilihat tu jolo. Tatangyak kon mapiliata ale di bata manamina di benua gijang horo-haro ron salu silelo nering gadok nasau libasa na mauliutus pasat tami masyan na nileon mitu hami pilihan nami tuho say jalo mega ibuwap na ucus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asaw parahasya kami pilihan pati bulok karajaw muli tonga-tongani huriam do di portibion buhay marohan nami mariti iti tordim asalamutad dahami gurang ni sileo-leon mitu hami asalam girgir hai madok mauliat itu ho maritehite Yesus Kristus Tuhan nami, amin.
Alea manamina di benua gijang, sai pinar badia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di benua tongaon, songonda di benua gijang, lehon matuhami sadario kangulu siapari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami, unang hami tugio tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Jalohamu mapasu-pasu sian Tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasor hon madamena tutodim. Amin. Shalom.